She paid to be on our show. The Honest Bunch management expose Yvonne Jegede. My correct correct people dem, producers of The Honest Bunch, dem don come out, come release statements after some of the things wey Nollywood actress wey dem dey call am say Yvonne Jegede come out, come talk about the show. Say the show dem dey specialize in bringing down women. My correct correct people dem, una remember wetin she herself go open her mouth talk about Yul. When dem come dey drag her like a pass my neighbor generator, she release apology. Then Nedu too come out, you know, come write some kind funny funny things about her. Wey some people come dey feel like say, is this supposed to be like this? Person come your show, dem dey drag am. You sef follow dey drag am. Well, my correct correct people dem, we can't totally judge Nedu because we no know whether dem don quarrel for back. So as Nedu come write wetin he come write, na Yvonne Jegede come kuku provocation, come come out, come begin to dey spill, talk many things, bad bad things about that show wey Nedu dem dey do. He say the show no be yam at all at all. Say they always try to bring down women, they try to do this one, they try to do the other one. Na him me I come dey talk say, so you know say dem dey try to bring down women. That's why you went there to bring down a woman. Make it make sense. My correct correct people dem, no be small thing o. Una know say Yvonne sef don dey face challenges because May Nation dey say na one star na im dey go give am for review. Na so all of them just dey go dey do review, dey drop one star, one star, one star, one star, which is a very bad rating. My correct correct people dem, no be small thing o. This one is strategy gone wrong o. Strategy gone wrong because even dem Nedu sef, dem don come out, come open her yansh, say, ah, we no invite her o, na she carry her leg come o for publicity o, for her new movie o, na she carry her leg come, no be we invite her. My correct correct people dem, no be small thing o. The same publicity wey she go to do come turn against her because she did it the negative way. You no go fit publicize your own thing, then do wetin go bring another woman down. No, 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 no. It doesn't make sense. So my correct correct people dem, na im Nedu too, dey say, to, we no go just sit down here like this, make person come dey give our show bad name. We need to drop a statement. Make I read am for una. It has come to our attention that a recent guest on the Honest Bunch podcast, Yvonne Jegede, has resorted to publishing insulting and defamatory materials on social media following what appears to be public outcry against personal thoughts and positions shared by said guest on the show. We would like to make it clear that Yvonne Jegede was not pressured to make any statement on the podcast and that neither Nedu nor the producers of The Honest Bunch nor Glitz Africa Studios take any responsibility for personal thoughts and positions shared by Yvonne Jegede. We will also like to state clearly that Yvonne Jegede appeared on The Honest Bunch as part of her publicity drive for her upcoming movie. While this was a paid appearance, it does not in any way afford Yvonne Jegede the right to defame or slander Nedu or the producers of The Honest Bunch. We strongly advise Yvonne Jegede in good faith to desist from further aggravation, personal attacks, name callings, and vituperation. Signed by Talking Drums Management. As people come kuku hear say na pay na im she pay, omo, the dragging come even pass power. But that apology wey she been don already, you know, drop, na im come cool down some areas. Yvonne, abeg, abeg, don't try this again. Don't try this again. Just do your thing. God will help you. I know say e no dey easy. You don spend money, you just dey find way wey you go use controversy sell your movie. But no be with another person pain. Never. E can never work like that. No mock person pain. Na woman you be. Wetin male dey experience and you don experience your own version. Yes, divorce, you know it's not easy. Especially male sef, after so many years, it's not easy. So you don experience am, even though maybe no be to that extent or the gravity of it was not really there. I don't know, but you shouldn't undermine another person pain and use it to say you want generate traffic for your movie. You see as e come backfire. First person say she even pay for the podcast, Chineke, this means she rehearsed and planned to discuss the Yul May Judy situation to trend her yeye movie. Then the second say, wait, I am confused. She come pay or not? She made some remarks that did not sit well with some people. She owned it and apologized. You mocked her for apologizing. She came back out to set record straight. You wrote disclaimer. Bro, don't you think this is bullying? Anybody can say anything and regret such statement. So why is her apologizing an issue for you? The next person say, so it was even a paid invite. Next person say, whether paid or not, she goofed and apologized, but Nedu shouldn't have resorted to insulting her. She was a guest on your podcast. You either protect her or just keep quiet, of course. Then the next person say, after paying to promote movie, you still didn't talk about the movie. Village people, I see you. Then the next person say, believe or not, Queen May has heavy grace. She is the anointed. This woman has never uttered a word, yet her enemies are shaking. For real o, that's why they say silence is golden. Hi. Next person say, imagine you pay for appearance to promote your movie, reach there, begin talk about your personal life and other things. Now your show, you no promote. Nigerians dey drag you left, right and center. Then the second person say she paid to be on a show and then talk down on another woman's pain. She wanted attention and now she's getting it in a negative way. Then the third say Queen May is God's chosen. She drinks coconuts and minds her business. Una go paid podcast, use her pain dey trend. She doesn't have fans. She has a whole community. Don't play. Next person say dem say na paid appearance o, so people will pay to appear on a podcast and still leave their brains in their handbags. Like who was hypnotized to spill it well? She no leave brain for handbag o. She no leave. She know say this Yul May issue, like if she go the opposite direction, it's going to be very, very controversial and e go generate a lot of traffic. But she be no know say e go go to that extent. You know say some people, they all feel like say, ah, no be social media, make we just talk. Highest they go drag us for 3 days. Before you know, we don move on, people don forget. But she no know say e go reach like that, the level wey the thing reach. That's why she came and started apologizing. You go go promote movie with another woman pain, and na woman you be. Na wow, this generation, I don't know wetin this generation dey turn into. People go do all manner for clout, for clout. Anyway sha, my correct correct people dem, me I don drop Michael Okon. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.